raske. Vara nähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tallab nagu sära taljõn, kui härja karakaste. Ei ta räägi, see ei hala järve äärde jõuda jala laske. Parem pyöre.
Sõida ringristmikule. Esimene mahasõit. Mahasõit. Sõida ringristmikule. Esimene mahasõit. Mahasõit. Hoia paremale. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Thank you.
Järgne parem pööre. Parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale, seejärel maha sõit paremale.
Maha sõit paremale. Sõida ring ristmikule. Esimene maha sõit. Maha sõit. Sõida ring ristmikule. Kolmas maha sõit. Maha sõit. Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Tee tagasipööre.
Vasak pööre. Parem pööre. Hoia paremmin. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Sõida ringristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi.
Hoia paremale. Seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale. Sõida otse edasi. Sõida ringristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida ringristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida otse edasi. Järgneb parem pööre. Parem pööre.
järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Sõida ringristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida otse edasi. Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Sõida ringristmikule, esimene maha sõit. Maha sõit. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Oled jõudnud sihtkohta.
järgneb parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Vasak pööre. Hoia vasakule, seejärel vasak pööre. Vasak pööre. Hoia paremale, seejärel parem pööre. Parem pööre. Thank you.
hoia vasakule. Hoia paremale. Seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale. Järgneb parem pööre. Parem pööre.
järgneb parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale, seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia paremale.
Seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale. Hoia vasakule. Hoia paremale, seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale.
Hoia paremale. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Parem pööre. Hoia vasakule, seejärel vasak pööre. Vasak pööre. Sõida otse edasi. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Järgneb vasak pööre. Tee tagasipööre.
vasak pööre. Parem pööre. Oled jõudnud sihtkohta.
Sõida ringristmikule. Esimene maha sõit. Maha sõit. Hoia vasakule. Hoia paremale. Seejärel maha sõit paremale. Maha sõit paremale. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia vasakule.
Hoia paremale. Hoia paremale. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale. Seejärel parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale.
Sõida otse edasi. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Oled jõudnud sihtkohta.
järgneb parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Järgneb parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale, seejärel parem pööre. Parem pööre.
Hoia vasakule. Sõit paremale. Maha sõit paremale. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Sõida ring ristmikule, kolmas maha sõit. Hoia paremale. Maha sõit. Hoia vasakule. Seejärel vasak pööre.
Vasak pööre. Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Oled jõudnud sihtkohta.